Иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ аинтересцу атемақәа ртәы шәзеиҭаҳәоит сколлегацәеи сареи адырраҭара «Сабшалаҿы». Астудиаҿы Сариа Кәарцхиаԥҳа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба Аԥсны жәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Гәалсра дула ҳажәлар ирылаҩыз ахҭыс. Афымца лашарада ахәыҷбаҳчақәа русушьа. Зылшара қәыԥку ауаа рзы Аҟәа ампылтә хәмарра боча мҩаԥысит. Ԥхынҷкәын 19 рзы Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахыбраҿы атрагедиа ҟалеит. Адепутат Вахтанг Гәаланӡиа иусурҭа ҭыԥ аҿы иҟалаз ахысра иахҟьаны иԥсҭазаара ҿахҵәеит. Ауаҩ бзиарас иҟаиҵо зегь наҟ-наҟ иԥылоит рҳәоит, аха араҟа аиашара ыҟоу иҟаму ҳәа иаалакҩакит дыздыруаз зегьы. Избанзар, лиака ҳәа зырҳәоз Вахтанг Гәаланӡиа иԥсҭазаара зегьы иаԥсаԥу аусқәа ирзикхьан. Зқыҭа, зраион амаҵ азызуаз, ԥсыцқьарала аус зуаз, аибашьраҿ аӷа хәымга ихы иацәцаз Вахтанг аҭынч ԥсҭазаараҿы иқәшәаз ахы иԥсҭазаара ҿахнаҵәеит. Аԥсуараҿ зегь раԥхьа игылоуп ауаҩра, аламыс, апату. Ари еиҳау насыԥ ыҟаӡам аԥсҭазаараҿы. Абарҭқәа зегьы илан Вахтанг Гәаланӡиа. Ауаҩ қьиа, ауаҩ илаша аамсҭашәа. Ахаан ахӡыргара иашьҭамыз Вахтанг диит Кәтол ақыҭан. Еснагь Кәтолаа ихьӡ-иԥша иалаҽхәон. Ихәыҷра шықәсқәа раан иқәлацәа дрылукаартә дыҟан. Илаз аҟәыӷара иабзоураны деилыҷҷан, хәыцрала аӡәырҩы дрыԥхьагылан. Аԥсуа интеллигенциа ҭаацәара бзиа иааӡаз, иан рҵаҩыс ашкол аҿы аус луан, иаб ақыҭаҿы оумак аџьабаа ибахьан. Ашкол даналга, еиҳаз аҵараиурҭа дҭалеит, далгеит қәҿиарала. Кәтолаа рымацара ракәӡам, Аԥсны зегьы дҳаԥхеит. Имацара иакәӡам ахы заахаз, зегьы иҳаахеит. Иара ахҭыс иҟалаз ажәаҵәҟьа сзыхҳәааӡом, макьанагьы исзымԥшаац. Вахтанг Гәаланӡиа дыгәраган, еилых ҟамҵаӡакәа зыжәлар рзыҳәан згәы ԥсыцқьала иҭаҳәҳәаз аԥсуа хаҵа иакәын. Изааигәаз иқыҭауаа аԥхьа инаргыланы аӡәырҩы лиака ҳәа иарҳәон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага игәы мыҭрыскәа Ашыра далагылеит. Далан актәи аполк, аҩбатәи абаталион агәыԥ «Дельфин». Аԥсра иацәымшәакәа аӷа иҿагылаз аибашьра адәаҿы иааирԥшыз ахаҵара ҿырԥшыгоуп есаамҭаны. Вахтанг Гәаланӡиа ианашьоуп агәымшәараз амедал. Аибашьра ахьцоз аҭыԥқәа рҿы аидыслара ӷәӷәақәа ахьаҟаз, Тамшь, Ануархәа, Лабра, Қьеҭуан, Цагера, Кәачара, Лабра, ахырӷәӷәарҭақәа, ҳҭыԥқәа иҟаз аидыслара ӷәӷәақәа зегьы дрылахәын. Аибашьра анцоз ахәра иауеит. Ахәра иауз ихәра анӷьа, сара схәын ҳәа даанымгылаӡеит, еиҭа ибжьы рышьҭыхны Егры аҳәаа аҟынӡа иҩызцәа дрылагылан деибашьуан. Иара абри апарламент ахь ҳамазар бзиа ҳбоит, егьиуеит ҳәа ианидыргала, иҭахӡамызт, дақәшаҳаҭхеит. Дақәымшаҳаҭхар иаҳа еиӷьзар ҟаларын. Зқыҭа иамоу ауадаҩрақәа ибзиаӡаны издыруаз Вахтанг Гәаланӡиа илшареи имчи дырмеигӡакәа имаҷымкәа иқыҭа дазааԥсахьеит, иқыҭа мацарагьы акәымкәа. Ақыҭа агәҭаны игылоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ргәалашәара иазку абаҟа. Аҿар рзы иаартуп ашьапылампыл асырҭа адәмаҷ. Иара убас Кәтолтәи абжьаратә школ иагу-иабзоу азгәаҭаны изныкымкәа ацхыраара азыҟаиҵахьан. Ус идҵаалоз усыцхраа ҳәа иазҳәоз аӡәгьы дихамҵгылаӡакәа даанижьуамызт. Лиака убас дшан, еснагь дахьиз, дахьааӡаз аҭыԥ дадҳәалон ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Афырхаҵа Адгәыр Ҵлаиа. Иаргьы иҵегьы ҳаԥхьаҟа ихы иҭаз, игәы иҭаз рацәан, рыцҳа, детский сад ҟасҵоит иҳәон. Уи нас еилкаауп, уи иҩызцәа уи ааныжьуам, аха иара дахьымӡеит. Макьанагь ҳара нас иара игәылацәа, иашьцәа ицеибашьуаз зегьы макьана ҳхаҿгьы ари аҩыза макьана абри ииашоуп ҳәагьы ҳазхәыцӡом. Избанзар, ауаҩы ашьжьымҭан иахьӡу гәабзиараан дычмазаҩымызт, акы ихьуамызт, Кәаԥшь иҷараӡа иусурахь дцеит, абас нас иҟалаз жәбоит аҩны дышнаргаз. Аҩыза ҳара ҳхы иҭамыз, ҳгәы иҭамыз аҩыза ҟалоит ҳәа, аха иҟалеит аҩыза атрагедиа. Сара ибасҳәоит, сыԥсҭазаараҿ саргьы нас смаҷӡам, хәыҷык сышықәсгьы хәыҷык инеихьеит. Сара иацы избаз абра ажәлар, сара абри, ну, аибашьра еилгеижьҭеи, аибашьра ҟалаанӡагь абри аҩыза ажәлар сырмылаԥшӡацызт, иацы ахьҭагьы аан, аҵаагьы аан, абас иаҟаз зегьы убри имыхәаԥшӡакәан, хәыҷгьы, аԥҳәыс, хаҵа аҟаӡамкәан, зегь Аԥсны иҟаз аӡәы абри аҩыза аҵаа шыҟазгьы, абра 3-4 сааҭ игылан, убра инеины аҭаацәа, нас, рылаӷырӡ каҭәаны, аҭаацәа ирыдышшыларц. Вахтанг Гәланӡиа абизнес инапы алакын, иара дызхагылоу анаплакқәа аӡәырҩы усурҭа ҭыԥла еиқәнаршәахьеит. 2022 шықәсазы Кәтолаа иҟарҵаз аҳәарала Аԥсны Жәлар Реизара абыжьбатәи аԥхьарахь алхрақәа ихы рылаирхәеит, аиааирагьы игеит. Иашаҵәҟьан сара снапы злакыз даҽа усын, абри аполитикахь, апарламент ахь агәҭакгьы сымаӡамызт. Аха абас еиԥш ала иансыдыргала, исыцеибашьуаз, сызцеибашьуаз, исашьцәоу, исҩызцәоу, аус сыцызуа, аҳабла, ақыҭа, егьырҭ ақыҭақәа, ԥышәак умоуп, сара уажә зегь раасҭа ԥышәа дуӡӡак сыман, ус сыҟам, аха абри иумоу аԥышәа хәыҷы, убра џьара хырхарҭак, хархәарҭак шаиуа ҳдыруеит аҟынтәи, абас еиԥш ала аџьабаа ҳазба ҳәа иансыҳәа, мап сзымкит. Иахьынӡасылшо сыздыруам, иахьынӡасызнаго сыздыруам. Сара абра Кәтол ақыҭа сиит, Кәтол ақыҭа сааӡеит, иара абра Кәтол ақыҭа сынхоит, сыжәлар рхьаа схьаауп. Ԥсыхәа ахьынӡамоу ала, иахьынӡасылшо, еснагьгьы шәааигәара сҟалоит. Вахтанг Владимир-иԥа Галанӡиа, зуаҩра наӡаз, зхаҵара наӡаз, зыԥсуара наӡаз, аԥсуара азыҳәан есқьынагьы ақәԥара аҭахыз аԥхьагылаз, зыԥсҭазаараҿы, сара сгәалашәараҿы Вахтанг Владимир-иԥа депутатра ҳнеиаанӡагьы иареи сареи даараӡа акрадҵоит, 10 шықәса еиҵым пату еиқәаҳҵоижьҭеи. Аԥсҭазаараҿы Вахтанг Владимир-иԥа ауаҩ нага, ауаҩ агәыраз. Сара Вахтанг Владимирович иҿы аӡә днеины, мап, ажәа ҳәа аӡәы ииҳәан са исмаҳацт. Иареи сареи еиҳабык еиҵбык еиԥш абас ҳаԥсҭазаара ҳахәнықәгашьа ыҟан. Вахтанг Владимир-иԥа иахьа апарламент аҿгьы дааҳалукаауа, ҳазегь ҳаҵкьыс иԥсҭазаара ҿы ихымҩаԥгашьа, иԥсуараҿы, иара убра ҳаилатәарақәа рҿоума, зегь раҵкьыс пату зқәырҵоз, бзиа ирбоз зегьы абас иҟалаз атрагедиа ари Кәтолаа рымацара ракәӡам, Галанӡиаа рымацара ракәӡам, ари Аԥсны ахы-аҵыхә дыззымдыруаз, ари ауаҩы иааԥсара здымсҳасар, ари аӡәгьы дсыздырӡом, даараӡа агәалсра дуӡӡа ҳауп. Ари Аԥсны дацәыӡит, ари еиԥш иҟаз арԥыс бзиа. Вахтанг аекономикатә политикеи, аиҭакрақәеи, аинформациатә технологиақәеи, иара убас ақыҭанхамҩатә политикеи аекологиеи рзы акомитетқәа рылахәыла иакәын. Абри ирымҳәо аԥсуаа аӷба уҭо иаҩызоуп ҳәа, да, абри аҩыза уаҩын, абри уаницыз, аусураҿоума, егьыс аицныҟәараҿоума, даара узықәгәыӷуаз, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа рҟын, нас, ишыжәдыруа еиԥш, азҵаарақәа ирацәаны ара имҩаԥысуа, аимак-аиҿак зҵоу уаҩыза, нас, аусуроуп. Аха иара, нас, абри ииҳәо, игәаанагара шԥаҟоу, ихы шымҩаԥигоз, абри зегьы еиҿурԥшуазар, аиаша азыҳәан ацәыӡ ӷәӷәа ҳауит, ҳара аҭаацәа рыдагьы абра апарламент Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо. Иазгәасҭарц исҭаху, нас, ауаҩы, араса аус анеицаҳау, нас, аҩнаҭаҟны амҩа ахыҵра, нас, аицныҟәара, аусурадагьы иунарбон абри ауаҩ дышҿырԥшыгаз. Иара, нас, ижәдыруеит, нас, аҭоурых, иара аибашьра дышқәыԥшызгьы далахәын, ахәрагьы иман, аха абри ауаҩы, нас, иахьатәи ҳаамҭаҿы иуқәшәалоит убри аҩыза аҭагылазаашьақәа, абри аганахьала ауаа алацәажәо. Ну, уи азымҵаара абас хҭыск азы абна абри, нас, ишыҟалаз, иаҳҳәап, Тамшьагьы, нас, иара дахьеибашьуаз ахаангьы иара убри далацәажәаӡомызт, иҳәаӡомызт. Ҳгәаҵаҟын даанхоит наунагӡа. Дышҳагхаз иаҳныԥшуеит, хымԥада, ҳаусураҟынгьы. Иашьеиҳабык дсыԥхеит ҳәа убас исыԥхьаӡоит. Ари, ну, иара итәы аҳәара даара иуадаҩуп, илахҿыхыз уаҩын, иразыз уаҩын, ну, ацхыраара ззимуцыз уаҩы ҳапарламент аҿоума, иара егьыс ажәлар рҿоума, уаҩык дыҟоуп ҳәа сара сыҟам, убри ицхыраарагьы зегьы ӡыргарак ҟамҵаӡакәа, ҳауаа идеилыркааны иҟасҵоит ҳәа акәымкәа, иара иҟаиҵон ацхыраара зегьы ирзыҟаиҵон, аха убри аӡәгьы иамҳәо, имыраӡа, абри рекламак амҭакәа убас иҟазҵоз уаҩын. Сара сзыҳәан иашьеиҳабык дсыԥхеит, сыԥсы ахьынӡаҭоу дысгәалашәалоит. Ԥхынҷкәын 19 рзы Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахыбраҿы атрагедиа ҟалеит. Адепутат Вахтанг Гәланӡиа иусурҭа ҭыԥ аҿы иҟалаз ахысра иахҟьаны иԥсҭазаара аҿахҵәеит. Зқыҭа, зраион амаҵ азызуаз, ԥсыцқьарала аус зуаз, аибашьраҿ аӷа хәымга ихиацәцаз Вахтанг аҭынч ԥсҭазаараҿы иҭҟьаз ахы дагеит. Апарламент аҟны жәлар рлахьынҵа ахьырҳасабуа ахыбраҿы ари ахҭыс ахцәажәара уадаҩуп. Исҳәаргьы, аӡә ҽак игәы иаанагар ауеит, аха иҟоу аиаша усуми, ажәлар ирзеиԥшу ахыбра ҟәыбас икажьны, еиҭа ауаҩы дышьны уа аҩныҵҟа дыҩнажьуа уи иаԥсуарам, иуаҩрам, иламысым. Иахьа зыжәлар рзын акы абзиа ӡбны ирыдгалан иназыгӡо ас аӡәаӡәала рықәгара сара хьаа дууп ҳәа сшьоит. Вахтанг Гәланӡиа иҭынхеит хҩык ахшара, ирызҳауеит имаҭацәа. Иара ихыҵуан 56 шықәса. Дзықхаз иҭаацәа мацара ракәӡам, зхатә џьабаала зшьапы иқәгылаз иуацәа, иҭынхацәа зегь еибаркны иман. Еибаркны иман игәылацәа, иқыҭауаа. Иааигәа иҟаз зегьы баагәарас дрыԥхьаӡон. Иԥсаԥу аусқәа дрызҿлымҳан. Ирҿиоз, ииуаз зегьы абзиара иазҳәан, агәыҳалалра иатәын. Вахтанг Гәланӡиа иԥсҭазаара дахьалҵыз ҳажәлар рзы ицәыӡ духеит. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Кәасҭа Ԥарлиа, ҷыдала сабшалазы. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба Аԥсны жәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, ҳаԥсадгьыл имариам аԥышәара аамҭа иҭагылоуп. Иахьа уажәраанӡагьы иаҳныруеит ноиабртәи аполитикатә кризис ахыԥша. Уи ахҭыс Аконституциа аҳәаақәа ҳарҭыганы, рҽеишьа змам аҭагылазаашьахь ҳкылыргар алшон. Сгәы иаанагоит, декабр 19 рзы апарламент аҩныҵҟа иҟалаз арыцҳара ду зхылҿиаазгьы ҳаиҿагылара ауп ҳәа. Дҳаԥхеит аԥсадгьыл аҵеи лаша, аветеран, адепутат Вахтанг Гәланӡиа. Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡо иаҳасабала ари ацәгьоура бааԥсы аҭҵаара амҩаԥысшьа хаҭала сахылаԥшуеит. Иахьа аполитика знапы алаку ауаа аиҿыхара ҳшаҿыз иҳазгәамҭаӡакәа иаҳцәыӡуа иалагеит ажәлар рыгәрагара. Сара уажәы иаҭахны иазысԥхьаӡом иҟалаз аҭагылазаашьа иаҳа изхароу оппозициа, мамзаргьы амчрақәа рхаҭарнакцәа роуп ҳәа алацәажәара. Еиӷьуп ҳәа иазысԥхьаӡоит аиқәҵарақәа ҳаарҟәаҵны, иуадаҩу аҭагылазаашьа ҳажәлар ралгаразы ашьаҿақәа рынагӡара. Иашам ҳәа сгәы иаанагоит, еснагь адгылара ҳазҭо Урыстәылеи ҳареи ҳабжьара иҟоу азҵаарақәа аполитикахь риагара, амчра азықәԥараҿы рхархәара. Иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп Аԥсни Урыстәылеи еснагь ирыбжьаз агәреибагара аиҭашьақәыргылараз. Ҳара иаҳхаҳмыршҭроуп шәышықәсала ҳажәлар зызхьаауаз ахьыԥшымра, аҳәынҭқарра жәларбжьаратәи азхаҵара зегь раԥхьаӡа иҳазҭаз Урыстәыла шакәу. Убарҭ зегьы ҳрызхәыцны, иҳалҳаршароуп ҳаԥсадгьыл аинтересқәа аԥхьа инаргыланы, Урыстәыла иҳарҭо алшарақәа ҳхы иархәаны, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьапы ақәыргылара. Ҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳауаажәлар, иуадаҩу аамҭазы иаашәырԥшуа ачҳаразы. Иахьа уажәраанӡа алшарақәа змаҷугьы, аҳәынҭқарра анапхгара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит афымцалашара азҵаарақәа аӡбаразы, ҳауаажәлар уалафахәыда раанмыжьразы. Убри аан ибзианы еилаҳкаауеит ҳбыргцәа, ҳахәыҷқәа лашарада ирхырго ауадаҩра дуқәа. Убарҭ зегь ҳасаб рызуны, Урыстәыла аиҳабыра рахь аҳәара ҟасҵеит Аԥсны афымцалашарала аиқәыршәаразы ацхыраара ҳарҭарц. Сгәы иаанагоит, хара имгакәан ахаҵгылара аиуп ҳәа. Уважаемые сограждане, наша страна переживает серьёзные испытания. Все мы были свидетелями недавнего ноябрьского политического кризиса, который мог вывести нас за рамки конституционного поля. Ситуация привела к тяжёлым последствиям. Бюджет государства испытывает непомерную нагрузку. Приостановлены важнейшие программы российской помощи Абхазии. Возникла проблема задержки заработной платы и социальных выплат. Считаю вполне уместным сказать, что доведение отношений с союзником до такого состояния недопустимо. Коллапс энергетической системы сделал трудновыносимой жизнь граждан республики, нарушил нормальное функционирование объектов жизнеобеспечения, экономики в целом. Отключение света по 9-11 часов в сутки — приговор системе здравоохранения и образования. Это ставит под угрозу жизнь и здоровье наших детей, пожилых людей, социально незащищённых слоёв населения. Абхазия может столкнуться с гуманитарной катастрофой. Мы оказались в полной темноте в прямом и переносном смысле. Нездоровая политическая борьба подвергает опасности настоящее и будущее абхазского государства. Раздоры наносят серьёзный удар по имиджу страны. Сложившаяся ситуация ещё более накаляет внутренние противоречия. И именно это послужило детонатором трагедии, случившейся на днях в парламенте страны. В результате погиб депутат Народного собрания, достойный сын Отечества Вахтанг Гуландзе. Впору задаться вопросами, что происходит с нами и куда мы катимся, в какую более глубокую пропасть мы готовы сорваться. А это неминуемый процесс саморазрушения, который станет необратимым. Каждый отягощён своей долей вины за то, что происходит в стране. И власть, и оппозиция. Но вопрос сейчас не в том, кто больше виноват. Сейчас надо предпринимать конкретные шаги для того, чтобы вернуть людям свет и тепло в их дома, восстановить веру в перспективы нашей страны и в то, что мы не останемся один на один с тяжёлыми проблемами. К сожалению, в краткосрочной перспективе своими силами нам не справиться. Как исполняющий обязанности президента Республики Абхазия, я обратился к нашему союзнику и стратегическому партнёру Российской Федерации с просьбой решить вопрос о гуманитарной поставке электроэнергии. Надеюсь, это обращение будет поддержано как можно скорее. Уважаемые соотечественники, как известно, в Центральной избирательной комиссии зарегистрирована инициативная группа по выдвижению меня кандидатом в президенты Республики Абхазия. Мною принято решение участвовать в выборах, назначенных на 15 февраля 2025 года. Призываю всех участников предстоящей избирательной кампании действовать в рамках закона, проявлять уважение прежде всего к своему народу, проявлять высокую политическую культуру. Любая деятельность, которая нарушает законодательство, наносит ущерб обществу и абхазскому государству, должна решительно пресекаться. Необходимо преодолеть разобщённость, работать исключительно в интересах народа. И что принципиально важно, не наносить вреда отношениям с союзниками Абхазии. Их у нас немного, а главный — Российская Федерация. Что касается первоочередных задач социально-экономического развития страны, как я вижу, решение большинства из них будет связано с нашим стратегическим партнёром — Россией. На протяжении многих десятилетий Российская Федерация оказывает нам неоценимую помощь и поддержку. Более 200 межправительственных и межгосударственных соглашений создают прочную основу для нашего дальнейшего развития и достижения долгосрочных целей. Мы обязаны воспользоваться этими возможностями для укрепления нашего государства, сохранения этноса, качественного улучшения благосостояния граждан. Мы должны напряжённо работать вместе не только ради будущего, но и ради создания достойных условий нашим соотечественникам в настоящее время. Спасибо за внимание. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба иҟаиҵаз ааԥхьара ашьҭахь, Урыстәылатәи Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Дмитри Песков РИА Новости иаиҭаз аинтервиу аҿы иазгәеиҭеит, Урыстәыла Аԥсны аҭышәантәалареи аҿиареи азеиӷьанашьоит. Аԥсны афымца лашара аиқәыршәараз, агуманитар цхыраара аҟаҵаразы аҳәамҭа шааилакгьы аҭак ҟаҵахоит, иҳәеит Песков. Аԥсны апрокуратура хада Жәлар реизарахь инарышьҭит Адгәыр Ҳаразиа икьымсра, ихыхреи иганахьала ашьаус ахацыркреи рзы азин рыҭаразы ажәалагала. Адгәыр Ҳаразиа иҟаиҵаз аумҭа гәҭакрала азеиԥш шәарҭаратә уаҩшьреи азеиԥш шәарҭаратә уаҩшьра аҽазышәареи ирыҵанакуеит ҳәа. Ажәалагала иахәаԥшит аҳәынҭқарратә зин-политиказы акомитет аилатәараҿы ԥхынҷкәын 21 азы. Аҳәынҭқарратә зин-политиказы акомитет ажәалагала ҟанаҵеит Адгәыр Ҳаразиа икьымсра, ихыхреи иганахьала ашьаус ахацыркреи рзы азин ахаҵаразы азҵаара Жәлар реизара аилатәарахь иқәыргылахарц. Аилатәара мҩаԥган асааҭ 18 рзы. Иаарту абжьыҭара алҵшәақәа рыла Адгәыр Ҳаразиа идепутаттә кьымсра ихыхуп. Аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥсны Жәлар реизара адепутатцәа еиҿакны изаамҭанытәиим аилатәараҿы. Абжьыҭара иалахәын 28-ҩык адепутатцәа. Аԥсны Жәлар реизара изаамҭанытәиим аилатәара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит адырраҭара «Сабшала» ашьҭахь. Ҭырқәтәылатәи аԥсуа хеидкыла рфедерациа анапхгара хада Левент Атрышба Аԥсны Жәлар реизара апарламент ахантәаҩы Лаша Ашәба иахь адышшыларатә шәҟәы ааишьҭит. Уаҟа иаҳәоит. Ҳаҭыр зқәу Лаша Нугзар-иԥа, Аԥсны Жәлар реизара апарламент аҟны иҟалаз ахҭыс еиқәаҵәа иахҟьаны ҳадепутатцәа руаӡәк иԥсҭазаара далҵеит. Даҽаӡәгьы дхәуп ҳәа ҳгәы ҳзырхьуа ажәабжь ҳаҳаит. Аԥсны жәлари ҳажәлар ргәыӷрақәа зыдҳәалоу ҳпарламенти зыԥсҭазаара иалҵыз ҳдепутат Вахтанг Гәаланӡиа иҭаацәеи гәык-ԥсыкала ҳшәыдышшылоит. Ахәрақәа зауз ҳдепутат Кан Кәарҷиагьы иаарласны Анцәа агәабзиара ииҭааит. Агәыӷра ҳамоуп, иԥшьоу ҳпарламент ахыбра аҵаҟа имҩаԥысыз абри аҩыза арыцҳара аамышьҭахь ҳазҭагылоу даара ишәарҭоу аамҭақәа рзы аҟәыӷареи ачҳареи аарԥшра зыԥсоу еилкааны иахәҭоу ахымҩаԥгашьа зегьы ҳҽақәҳаршәап ҳәа. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Дарбанзаалак ахәыҷы аҩнаҭаҿы иоуа ааӡара ашьҭахь ихадоуп уи ахәыҷбаҳчаҿы ирҭо адыррақәа. Убри аҟынтә аҭаацәа иазҿлымҳауп рхәыҷқәа школқәрынӡатәи аусбарҭақәа рахь рдәықәҵара. Аха изеиԥшроузеи аҳҭнықалақь аҿы аус зуа ахәыҷбаҳчақәа рҭагылазаашьа афымца лашара аныҟам? Ари азҵаара аҭак Шьазина Ханагәыаԥҳа ланҵамҭаҿы. Шьыжьнаҵы ҳҭыхратә гәыԥ аусура хацнаркит Аҟәа Синоптәи ахәыҷбаҳча аеҵәала. Алашара ыҟамызт, аха ахәыҷқәеи ааӡаҩцәеи ашықәс ҿыц иаздырхиаз ақәыргыламҭақәа угәы шьҭырхуан. 130-ҩык ахәыҷқәа хыԥхьаӡалоуп ари аусбарҭа. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз иҟан 122-ҩык. Агенератор шрымамгьы, ахәыҷбаҳча ашәхымс ушаахыслак, иҩноу аҳауа ԥхарра аауныруеит. Ҳара ҳхәыҷбаҳча убас иҟоуп, нас ари жәытәӡатәи ахәыҷбаҳчоуп кыр зхыҵуа, иара аздание убас иҟоуп. Абра иҳамоуп ҳара аԥенџьырқәа рыҵаҟа жәытәӡатәиқәа батареиқәа амоуп. Убра иамоуп абас авставкақәа, абжьаргылақәа, акерамикатәқәа, СФТ иҭнажьуа. Уи аибашьра анеилгаз аахыс иаҭан иҳамоуп, иԥхасҭахаргьы акы иааганы иҳаԥсахуеит. Убри уаха шаанӡа алашара, абатареиқәа аныԥхалак, ԥхарра шрымоу ашьыжь ҳааиуеит. Ус ирласны ихьшәашәаӡом. Асааҭ аказы ахәыҷқәа анышьҭаҳҵалак, иахьышьҭоу шаҳәа-шаҳәа иԥхаӡа ишьҭоуп. Иангыло убысҟан ушьҭа ахьшәашәара иалагоит, аҭыҵқәа хәыҷык ихьшәашәахоит, абатареиқәагьы хьшәашәахоит, убри азыҳәан ргара хәыҷык иҳарццакуеит. Алашара аҟамзаара иахырҟьаны аҵара-ааӡаратә процесс аиҭакрақәа алагалоуп. Ахәыҷбаҳча анапхгара аҭаацәа рахь аҳәара ҟарҵоит асааҭ 4 инаркны 5 рыбжанӡа рхәыҷқәа ргаразы. Избанзар, шьыбжьон нахыс ауадақәа зегьы ахьшәашәара иалагоит. Иазгәаҭатәуп алашара аҟамзаара ааӡамҭацәа рыкрыфара уи аҟара ишаԥырхагам. Ахәыҷбаҳча аусуцәа хәыҷык ианырхәҭоу аԥхьа иаауеит. Ианаамҭоу аԥхьа, зегьы ццакны, еилых-еилаҵа ҟамҵакәа, афатә ҟаҵаҩы дыҟаӡоума, ахәы ҟаҵаҩ иоума, ахәыҷбаҳча зыхьчо иоума, зегьы ара ҳаҟоуп, убри азыҳәан ашьыжь досу илшо ала ашә анааҳартлак нахыс аицхыраара ҳамоуп. Асааҭ 7 рзы алашара андырцәо, ҳара уахынла афатә злаҟаҳҵо аԥечкақәа ҿаҳкуеит асааҭ 4 рзы, ҳанааиуа аӡышьны иҳаниоит, иаиаганы агазовая плитахь инықәҳаргылоит, ихәҭоу ашьыжь ахәыҷқәа ирҿаҳҵаран иҟоу акгьы агҳажьӡом, ишахәҭоу еиԥш акры рҿаҳҵоит. Ахәыҷбаҳча аиаҵәа аус аулоит ԥхынҷкәынмза 27-нӡа. Ааӡамҭацәа зегьы иахәҭоу фатәыла, жәтәыла еиқәнаршәоит. Наҭыла Чкадуаԥҳа лажәақәа рыла, ашьыжь ахәыҷқәа ирыдыргалоит ақашь, ача, ахәша хьшьны, ачаи шаҳәшаҳәуа алимон аҭан. Уи нахыс иацы идрыцқьахаз ркартошкоума, рморковкоума, зегьы ирхианы иӡаӡа-ааӡан игылоуп, акәац хәыҷык ижәны иаанҳажьуа ыҟоуп, ашьыжь акы аҟны акәац ҟаҳҵоит, егьи аҟны кәтыжь ҟаҳҵоит, абас еицхыраароуп. Актәи рҿаҳҵоит, ишаҳәшаҳәуа ибзианы иҟаҳҵоит, хәыҷык инацынгьы, избанзар аԥхарра змоу актәи анырфалак ахәыҷқәа ргәы ҭәуеит ҳәа, аҩбатәигьы рҿаҳҵоит, акомпот иаҭахугьы. Сааҭ 4 нахыс 5 рыбжанӡа ахәыҷқәа ргара иалагоит. Убысҟантәи рыфатә ааны, нас иаҳа хәыҷык ҽакала иагыжьны акрырҿаҳҵоит, абас џьара чаиԥхак, уаанӡа иԥханы иаанхар, чаиԥхак, пряник, печеньек надкылан, ҳара есымшагьы ақашь рзыҟаҳҵоит, асалаҭқәа рзыҟаҳҵоит, абулочкақәа ҳӡуеит асадик, ахәыҷбаҳчаҿы, есымшагьы, есҽнахы уажәы ҳҭагылазаашьа азыҳәан, абас ҭаацәагьы саргьы ҳаицәажәан ҳаҟоуп, ирласны изылшо иргоит, излымшогьы ыҟоуп аӡәык, ҩыџьак аус зуа ауаа, аха ҳара нас аӡӷабцәа рҽеиҭныԥсахлан хәылбыҽханӡа иҟоуп, ахәыҷы ус хыда даанҳажьӡом. Ахәыҷбаҳча ааӡамҭацәа ҳрыҿцәажәеит, иаҳзеиҭарҳәеит раамҭа шырхырго. Ахәыҷбаҳчахь аныҟәара бзиа иббома, Аннушка? Бзиа иббо еиҳарак ахәыҷбаҳчаҿ? Бҩызцәа? Мауеи. Быхәмаруама? Афатәқәа ибзыҟарҵо бзиа иббома, иаҳа бзиа иббо ақашь аума? Асуп. Азанааҭ сыгзауеит, асыхсыса сиауеит, баба дугьы дыгзауеит, амҩа дықәуп дыццакуеит. Хаҭалатәи ахәыҷбаҳча аччаԥшь аҟны акәзар, афымца лашара аҟамзаара рныԥшуам, агенератор аҟазаара иабзоураны. Аҵара-ааӡаратә процесс аиҭакрақәа алагалам, амш иалагӡаны ааӡамҭацәа хынтә акрырҿарҵоит. Уи абжьара ашәырқәа рыдыргалоит. Ахәыҷбаҳчахь иныҟәоит 75-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ рахьтә ҩыџьа ныҟәом ргәамбзиара иахҟьаны. Аҵара-ааӡаратә процесс мҩаԥыслоит ԥхынҷкәынмза 31 аҽынгьы. 20 лет назад моя семья взяла ответственность на себя, связала себя с работой с детьми. И поэтому мы, когда сложилась такая ситуация, первое, что было, мы ответственны за тех, кто есть у нас в садах, и приняли сразу решение. С нами были установлены генераторы, это было решено в течение нескольких часов. Ещё были установлены дополнительно печки для, ну, и приобретены дрова, да, потому что мы хотим, чтобы наши дети просыпались с красными щёчками. И сегодня у нас идут утренники, и детям очень комфортно и тепло. Мы обращались в Госстандарт, и он разработал для нас меню специально для наших деток. Мы учли там предпочтения, ихние пожелания, и оно разностороннее. Мы меняем неделю одно меню, неделю другое. То есть дети едят всё. То есть мы используем как овощи разные, допустим, брокколи, там, цветную капусту, огурчики, морковку, болгарский перчик мы тоже кушаем зимой. Дети очень любят. Мы подаём им зелень. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз гәыԥқәак шьыбжьхьафара иаҿын, даҽа гәыԥқәак ашықәс ҿыц азтәи ақәгыларақәа рыман. Сара скәашоит, избанзар сдууп азыҳәан. Ара иԥхароуп, ара иԥхароуп, анулевоиагьы ԥхароуп. Ахәыҷбаҳчаҿ банааиуа ибҿарҵои, бзиа иббои, иаҳа иалыбхуеи? Абысҭа. Ақашь, асуп урҭ бзиа ибымбаӡо? Асуп сҭахӡам, аборш сҭахӡам. Аԥсуа бысҭоума иалыбхуа? Сара аԥсуа бысҭоуп бзиа избо абысҭа. Абысҭа иадыбкылои ара? Акәты, акәта, акәтыжь. Уаҳа? Уаҳа акагьы. Ашколынӡатәи аусбарҭа Ҟармаҵыс аҟны алашара аныҟам агенератор аус ауеит. Аҵара-ааӡаратә процесс аиҭакрақәа алагалам, есышьыжь асааҭ 8 инаркны хәылбыҽханӡа аус руеит. Ахәыҷбаҳча иахыԥхьаӡалоуп 150-ҩык. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз иҟан 98-ҩык. Излеилаҳкааз ала, ҳтәыла иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала алашара арцәара еиԥҟьара дук рнаҭаӡом ҳазҭааз ахәыҷбаҳчақәа. Урҭ аус шыруц ируеит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала адырраҭара «Сабшалазы». Абар, иааигәахоит зегь ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаззыԥшу ашықәс ҿыц. Уи инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра амуниципалтә усбарҭа Аҟәа ақалақь иатәу аҵарадырра анапхгара афилиал 17 ацхыраагӡатә школ аҟны ԥхынҷкәын 20 рзы имҩаԥысит ашықәс ҿыцызтәи ахәылԥаз. Ацхыраагӡатә школ аҵаҩцәа ашықәс ҿыц иадҳәалоу аицлабрақәеи адҵақәеи аздырхиеит, исахьаркны ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит ашәақәа, икәашеит аԥсуа кәашара. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны ацхыраагӡатә школ адиректор Викториа Ҭаркьыл лыхьӡала амузыкатә колонка ҳамҭас илыҭан ашәаҳәара иазҟазоу, аабатәи акласс аҿы аҵара зҵоу Габриела Гамгиа. Ашықәс ҿыцызтәи ахәылԥаз аҿы ацхыраагӡатә школ аколлектив ҭабуп ҳәа ахырҳәааит ашкол аҵаҩцәа рзы аныҳәатә ҳамҭақәа аззырхиаз Аҟәа ақалақь иатәу аҵарадырра анапхгара, Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс, автомобилтә станциа «Подорожник», иара убас иҳәаақәҵоу аҭакԥхықәра змоу организациа «Премиум». Ԥхынҷкәын 21 азы Курченко лыхьӡ зху Аҟәатәи ахәыҷтәы спортшкол ахыбраҿы зылшарақәа ԥку ауаа рзы ампылтә хәмарра боча мҩаԥысит. Иара апаралимпиатә спорт хкуп. Ахәмарразы иаҭахуп ахшыҩшьҭра, атактика аизырҳара, аҟәышра, ачҳара. Ахәмарра алҵшәақәа Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аицлабрақәа ирылагаанӡа аусмҩаԥгатә ишаԥу еиԥш иарҳәан Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә гимнқәа. Аԥсны апаралимпиатә еилак иҟанаҵаз ааԥхьара иабзоураны ҳтәыла даҭааит Краснодартәи атәылаҿацә аҟынтәи зылшарақәа ԥку аспортсменцәа рзы аҟазаратә классқәа рымҩаԥгаразы Краснодартәи аинвалидцәа рассоциациа ауаажәларратә спорттә еилахәыра ахада ихаҭыԥуаҩ Лариса Сельхва. Леон Ильич приезжал к нам в прошлом году на фестиваль, посмотрел, а в этом году ребята приезжали, попробовали все наши виды, и понравилось. И поскольку это вид паралимпийский и очень перспективный, мы думаем, что этот вид будет хорошо развиваться в Абхазии и будет достойное продолжение паралимпийского движения. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аҟәа ареспубликатә хәыҷтәы спортшкол ахыбраҟны. Уи иалахәын 11-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Аҟазаратә класс аҟны Лариса Сельхва аспортсменцәа идлырбеит ахәмарра аԥҟарақәа. Аицлабра боча олимпиатә хәмаррақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Уи иамоуп иара ахатәы ҷыдарақәа. Араҟа аспортсменцәа еицлабуеит гәыԥ-гәыԥла рҽеиҩшаны. Ахәмарра мҩаԥысуеит хыԥшшәык змоу ампылқәа рыла. Ихадароу аҭыԥ ааннакылоит џьек ҳәа хьӡыс измоу ампыл шкәакәа. Бочазы аицлабрақәа аамҭа аҳәаақәа амаӡам. Мяч весит 270 грамм. Для ребят, у кого слабые ручки, это очень хорошая тренировка. А тут ещё получается, что нужно разработать свою тактику и стратегию, чтобы твои мячи по итогу игры оказались как можно ближе к джеку. То есть это по правилам очень похоже на кёрлинг на колясках. Условия практически такие же. Замечательно то, что тренироваться можно где угодно. Мы на улице тренируемся, во дворах, в офисе. То есть где есть место, где есть мячи, пожалуйста, собираемся и играем. Аспортсменцәа рҭаацәа ражәақәа рыла, зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзы еиуеиԥшым аспорт хәмаррақәа рымаха-рышьаха аусура иацхраауеит, ргәабзиара еиӷьнатәуеит. Мы участвовали в Сочи в Паралимпийских. Эта игра очень понравилась детям. Ну, как бы она более-менее подходит им по ихним возможностям. Поэтому мы очень рады, что они уже приехали к нам и подают нам мастер-класс. Спасибо большое. Видите продвижение, изменения в поведении ребёнка? Ну, конечно, это для них активно, им это нравится, да, это какая-то определённая игра, в которую они могут играть. Они же сидячие, поэтому их не очень всё подходит. Ассоциация родителей детей-инвалидов всегда принимает активное участие в всех мероприятиях, всех соревнованиях, которые проводит Паралимпийский комитет Абхазии. И сегодня у нас вот такой хороший день, мастер-класс по спортивной игре бача. Мы уже ездили на соревнования в сентябре, участвовали в таких вот соревнованиях со сборной командой Абхазии. Иара убасгьы аҟазаратә класс далахәын Цандрыԥшьтәи ареабилитациатә центр «Мы вместе» аиҳабы Милана Аџьба. Наш сегодняшний мастер-класс организован благодаря Паралимпийскому комитету. Это очень важно, потому что особенные люди и спорт — это неотъемлемая часть реабилитации. Это очень полезно для них, для социальной интеграции, также для их здоровья. Подопечные воодушевлены, потому что сам руководитель тоже с инвалидностью, и когда они его видят, их это мотивирует, его результаты. Также наши подопечные, мы всегда получаем обратную связь, и их родители очень довольны. Аԥсны апаралимпиатә хеилак ахантәаҩы Леон Ҵәыџь инаҵшьны иазгәеиҭеит зылшарақәа ԥку аспортсменцәа еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыҽрылархәра ргәабзиара аиӷьтәра азы хәарҭара ду шалоу. На дальнейшем этапе мы планируем составлять сборную Абхазии по паралимпийцам. Ребята будут проходить определённые этапы квалификации, также будут проходить именно соревновательные этапы, и будет побеждать сильнейший. В дальнейшем они будут участвовать в сборной Абхазии и представлять нашу республику за рубежом. Аҟазаратә класс иахыԥхьаӡалан ашәаҳәаразы аицлабрагьы. Асасцәеи аспортсменцәеи ашәа рзиҳәеит Анри Аргун, адиџьеи Давид Шоуа илоу аҟазара еизаз идирбеит. Аусмҩаԥгатә ахыркәшамҭазы Леон Ҵәыџь аспортсменцәа ашықәс ҿыцазтәи аҳамҭақәа рзишеит. Иааиуа 2025-тәи ашықәсазы Аԥсны апаралимпиатә хеилак анапхгара еиқәнаршәеит аҽазыҟаҵаратә план. Убри инақәыршәаны аҳәаанырцәтәи аицлабрақәа рҽрылархәразы аҽазыҟаҵарақәа ирылагоит ҳаспортсменцәа хкы рацәала аспорттә дисциплинақәа рыҟны. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, адырраҭара «Сабшалазы». Аҟәа ахәҭак ӡыда иаанхоит ԥхынҷкәын 22 рзы. Асааҭ 12 инаркны 19 сааҭынӡа ӡыда иҟазаауеит Ешба имҩа, авокзал, ВМ, аџьармыкьа, алашарбага, ақалақь агәи ашьхареи иахьаԥнуеи ҳәа аанацҳауеит аӡыршьҭра. Аӡы ҟалаӡом Аиааира апроспекти Калмыкова лымҩеи рҟны имҩаԥырго аремонт усурақәа ирыхҟьаны. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжьазы аус руеит сколлегацәа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.